Konde gotigana na yoni otokwende masemo goika county ya Kisii asengo kumanya bunani go aba bishop nabo igo abarandi korwa ase chikanisa chike Pentecost PAG imeorogongo rwagusi baba gosingera nabo igo goteba buna nigo bagenderete korandia lingana anene mono ase okogikeria engana ya LGBTQ okwana boigo nigo baba kwene kibuna nigo baba bakoboria omuraibense Dr. William Ruto gotwara enkwana nomurebe kiamagia ODM Raila Odinga ase okoigwana ase baba kwene kibuna okorobikana atarikoro kokorabe kogokora emechando abakenya bagwetera murikito Brighton Makoli na irachinga kichai chabene nabayigo gotwariganiria oroboti ru asenchira iyo bikiranu bunenjereyemo yokorario murembe nogo chamo nikabona babwatani bekanza ya Pentecost Assemblies of God anekorwa sorgongo rwagusi bajiramo nakoni gukwana ase eriogi erimo munagusi tigato chamo ndobase gotwaro kubagekana ase omoyego yo okorekana ase kanisa ya Kisii PAG nigobono abarayabo bakorawa na General Secretary wekanisa ya PAG banyarire bagoteabuna mbatagete bachamo okutana bwo gusabira Kenya amo no gusabira ne kanisa yetu ya PAG enyale ko bamo elinde to nyale ko randie enchiri muna Biblia go kwana ase kitabu kya Mathayo 8:19 bako 20 ngato enchiri enyale ko gende isi yonse ngima oboiga se balikanire lingana ali LGBTQ asa mangana alia aetiwa ase Supreme Court ngomo saja somo saja omokungu asomokungu asa babasta batwale nge bonsi muna njeji amani yagusi igotwa yakana aserie tali atata nelio mwana nelio moiko majanu aba basta bonsi banjiranire na twegwana nirenga togende korokereria abantu nagotuka komanyanga ningoria ogokora ebintu ebyo asa abana baito asa abasaye baito asikanisa nakobahorokereria nakobaseria bali baetanirie asikitabi ekyo ntoligo kigwanjira na ase kanisa abantu bagokora obonyaka abasacha asa abasacha nabakungu asa abakungu azenzemo yokorobekana mbabwataya bagukwana twanjira nange nchara yabeiro namaene nchara yabeiro nebintu byachire igoro na bintu byasalikire amaene nseteri buya asa mangana yokonyora amapata abeire nse abantu bachandikire kugora ebintu bire igoro lakini enjira tigerigwe ya Kenya yoko solve problem yeye wetani korobekana tigenjere ngaye toke abantu mbana korobekana basali uchumi elita yale nkerororo nande basalya aze kipara sama ndamana ayagenderete Kenya bono iga intubune kanisa ya PAG gotogoteba nga ntwachora barai tigomorembo nyale koba banyale gochama baigwane elindo amarembo nyale koba mu Kenya genderere baburi omurai bwense Dr. William Ruto amo nomurai bamabwasi miuro moja weikaransa baigwane ebaranga kiba kubeko morembe na okeya magori yebinta sense ya Kenya Ruto tigakeye okoganie kwaye na Raila akeye okoganie kwaye baigwanane bakwane solution ebintu biranense intubune kanisa ya PAG gotogoteba nga ntwachora barai tigomorembo nyale koba banyale gochama baigwane elindo amarembo nyale koba mu Kenya genderere naye mo president yoito Ruto tigabeka bantamo ochumia nyerosie enjarerwe Kenya elindo amagendera nyale koba Ibano na bibyale nke birengererio byababwatani bekansa ya PAG kurwa sorongo rwagusi asebano baderuna nerbu yabantu bonse kubwatana kogendera gochibosyo guriboteri taseni Candice TV eridariane Brighton Makoli.